Ehururu egi eri omu mashomero ga purayimare eya Open the Bible kandi aga sekendure nibaza kuba nibeega The Good Samaritan eyebembeirwe aba The Bible Society of Uganda. Values eziri omu Baibuli kugira ngu omwana akure gye arikumanya ebya Baibuli, ashome stories za Baibuli. What I have learnt from the movie that we have watched is that to avoid bad peer groups. Open the Book Program niyo puroguraamu erimu activities ezitari zimu na zimu. Erimu kushoma Baibuli, erimu kwakitinga Baibuli, erimu kubaza memory verses or memorizing the verses. Omuri Mbarara, amashomero nka Saint Joseph's, Kashaka Girls, Mbarara Preparatory School hamwe na Centenary Standard School gaayejumbiire omu hururu egi kandi aba Bible Society babataayayiire. Omu kureeba abaana oku ba akitinga, abaana oku bazaana emizaano ekwatikaine na Baibuli n'ebirimu n'ekintu ky'omuhendo munonga. I have learnt that in all that we do, we should always first see our instincts if they are right because to my side, David first saw if I fight this man, I shouldn't use a shield. I should use the Lord's power to fight is the only thing that I need in this world. Ehururu eya Open the Bible, abeegi nibaija kuba nibaheebwa Baibuli okubahwera okwongyera kumanya Ekigambo kya Mukama barikurabira omu mizaano egi. Nitwenda kuhika mu masomero goona kurora ngu abaana abato baayega Ekigambo kya Ruhanga mu rulimi oru bakwetegyereza nukwo basobole kuba abeebembezi abarungi mu bwire bw'omu maiso. Ndi Michael Tumwakiire ahabwa TV West, agacencwire.